ЗугӀа, Ӏуьйре дика йойла, марнаш къобалдойла. Марша вогӀийла, Ислам, хьа а дойла къобал, хьа дуйла, хьо ме нуц веана вайга. Дукха хан со, хӀара дешнаш хьо уьйтӀа ваз, Марем. Зулай. Зулай. ХӀара воккха волу нуц ца веана. ХӀази, хӀо кертан законна катана, ну, шиму лахьан ша бо зудар да бега. Ислам, иштта дукха Ӏуьйре ца веача ма дацара хӀума. И боху ас хӀинга са тасна гӀерта, кхуза хьава гӀуллакх ас хьайн дел кхаз набер, хьо доппел, яам базаш, кхуза хьаян мегар ду. Как раз хьаял йовха яам ю, Ислам, хьан вола хьан чуья вал? ХӀа, чуья Ӏийр вац тхойш. Хьан вола, хьан ца вац, хӀун яам лур яц. Хьан вола, вола? Я чу вай нуц. Шайга чӀогӀа мерза яра, Зулай, дӀадоьлху тхо. Яр, яр, яр. Машена вуй хьо, Ислам? Ву, нисса ялгӀан камера эцна кхаз. ГӀоза лелайойла и. Хьо вуй тӀаккха машенахь? ХӀун дера, газель тӀехь ма ву со, сайн бала арикханче чу хьуьйзан. Со бадни хьалуьзитай машен, дӀадоьлху, дӀадоьлху. ДӀадоьлху ца, дӀадоьлху. ДӀавала ма Ӏе тӀаккха, хӀара цхьацца носки хьаэца дӀагӀоши. У, хӀара мел чӀогӀа поддержка хай. ХӀорш ша ма ю аша дӀадоьлхучара, хӀорш хийцаш йоцу, йитта кхинаш йоцу ма лелла со. Ма дика дохуш елла дан ма. Суна хаам хаьа, оха ца елча хьан тӀе ваха хӀума а яц. Исламиг хьажахь, Ислам мел хаза ву хьажахь, мел товш ву хьажахь, иштта хила веза нуц, иштта хила веза нуц! Хьажа, мича яц цара? Графчо. И мича? Огромный завоз на Рамадан, обновление ассортимента, рассрочка 0%, без наценки, без переплат и без первого взноса. И самое главное, до конца месяца Рамадан магазин «Граф» работает до 12 ночи. ХӀинца дика вуй? ХӀинца дика ву. Малик, со дӀавохуш ву. Зулай. Зулай, хӀа, дӀавохуш ву. Иштта дӀадирзира, короче. 95-й полный бак йоттара. Ford Mustang ю? Яц, Chevrolet Camaro ю. Хазам ю. Ой, Аллах, кхуна. Юхкуш яц. Хорумни бунши мах. ХӀокхун бац со тӀа цхьа а мах. Юкъа мел ло, яши гӀун хьайх милтар велла. ДӀагӀо, тӀе. Де бехк до, а, уша. Кхаьнна к утру вин номер перебить, перекрасить. Мичара яьлла? Алба, мичара яьлла, диалог дича велла. Рек дийна вуй? О. Алло, машина эций, аравала чу. Юкъа мел ло, яши, хьо хьан тӀе болх беш ву, кхаьнна деца болх беш ву. Ас тхай дег дӀа дийца, хӀун дойтар ду хьажла? Алло, аравала чур. Ахьа сан кӀантана тоьхна ма боху. Босс, Джамлайл Викиеве машина ца лачанаг. А! Э, шу до дашехь со, леча ма ву шу то, машина бе ю! Хьен машина ю, хаьий хьуна? Хьен? Джамлайл Викиев. ХӀа, и мила ву со аьлла, буьрсаг вуй? Буьрсаг вий воьчуг ву хьуна. А хӀун дина цо со аьлла чӀогӀа? Цу бар чохь карандаш царниг кхо стаг вийна хьуна цо. И гостиница чохь вешалка царниг ши стаг задушить вийна хьуна цо. И пхи стаг телефон йиттина вийна хьуна цо. Не коьртах етташ, а просто дӀаетташ бу, дог этӀош царна. Собар де, карандаш, вешалка, телефон, цхьа а ларт герз дацара цуьнгахь? Дацара. Цунна вай гӀалахь Арчер бохуш туька юй ца хаьара. Джамалайл, хьо юха а болх беш ву. О. Archer Club больше, чем просто магазин. Это клуб единомышленников, где ты найдёшь не только огромный выбор тактических и туристических товаров, но и честный сервис, экспертные консультации и быструю доставку по всей России. Топовые бренды, эксклюзивные модели именитых мастеров, кастомные изделия. Выбирай лучшее вместе с Archer Club. Archer Club. Целься в лучшее. Бе, тхан кхо шо кхечира, кхо комехь волу. Лоьраш шайн дан хӀума дац боху. Хьан самукъадоккхуш, вай лулара цхьацца эладита дахьаш веана суна. Вайн дуьхьал чу Ӏаш волу лечо шолгӀа зуда ма яьллина. Цо и яьллинчул тӀаьхьа бухахь дӀаяхара цуьнан. ТӀай муха саг ву хе, шолгӀаниг а дӀаяхара. И цхьа а зуда йоцуш висна кхин. Цхьа шийла кхаъ бу сан. Хьуна ахча дала дезаш волу Асланбек велла. Но цуьнан воккхо волу кӀанто са ма гатде аьлла, ша хьалур ду и ахча. ХӀа, хьан карточки тӀе пенси вовшахкхеттий хаьий хьуна, 500 тысяч. Мама шена кхема байта гӀертара цунах. Но могуш йоцуш хила дисарий цуьнан. Лоьраш, са ма гатде, шадерг дика хир ду, кхин шорта егӀар ю бахьара. А долина долу цӀенош дацара, уьш чекх ма даьхна ас. ЧӀогӀа хаза нисделла, единственное, неӀарший санна уьш цхьа ойла йистехь цхьа туьккхар йина со, мегар яра аьлла, дӀахӀитто валкх со уьш. Хьо хӀун дуьйцу шу, шу галлойла шу хӀуманаш? Хьо комехь вацар, дада. Вацар, ремонт йолчу ас шу нанас дог кӀеташ хьо чу вахьавижнера со, хӀо меттехь мукъана витар вара те аьлла. Ас хӀоккхул хьалдина долу даккхий цӀенош чу мегар яра аьлла неӀарш муха хӀитто, хьа? Только империя дверей, только качественный неӀарш. А цу чохь хӀун дуьйцу уьш? Цу чохь хьерел акци йолу дера. ХӀун акци? Муха акци? ХӀокхара шайгара от 300 тысяч хӀума эцчун до 31 мая хӀора покупателна дӀалуш совгӀаташ ду-кх, иштта чайник ю, иштта беспроводной пылесос ю, иштта робот-пылесос ю, хьан чек алсам мел хуьлу совгӀат тоьлларг хир ду. И до 31 июня оцу покупателшна юкъа от 300 тысяч хӀума эцна болу харжа-харжана цхьаъ путёвка ю дӀалур йолуш Умрате, а хӀокху туькан чохь мел лакха выбор ю хаьий хьуна? Империя дверей. Премиальные двери от элегантных классических до современных решений. Итальянская фурнитура, эталон надёжности и стиля. Полный цикл услуг. Мы закрываем любые задачи с безупречным вкусом и надёжностью. Тренер, аш шаран абонемент эцна, форма эцна, протеин эцна, БЦА эцна, аминокислот эцна, креатин эцна. ШолгӀа тренировке кхин вогӀур воцург. Первый раз зал чу веанарг. Мукъа яла, хьан вон со ваша. Мохь хьоькхуш верг. Ца ваша, вела со хьан эцахь. Второй раз зал чу веанарг. Хезам со ваша. Колонка тасалла меги? Тамашийна плейлист ерг. О! Азайтан, букъе дӀакхечира, салам. Зудчух къайлаха къамел дан зал чу веанарг. Ане, да, суд суна ходас, тета зин куса, ай, можно говорить. Сяхь! Сяхь! Сяхь, сяхь бохуш верг. Сяхь, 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 сяхь! Сяхь, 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 сяхь! Сяхь, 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 сяхь! Сяхь! Со ваша, хьо велли? Груз ойучун груз тухуш верг. Со ваша, дукха йисний ахь подходчу? Со ваша, хьо мегар вуй те иштта дукха йича? Со ваша, Мартан тӀера ма вац хьо. Хезна, со ваша, сериал гиний хьуна. Со ваша, хими тӀехь ма вац хьо. Москвара ма ву со вожо. Со ваша, нохчи вуй хьо? Ты чеченский? ДӀавала кхузара. Всё, всё, всё. Хьай, нохчи ма вац, дика бу. Ох, тренировка, да, чохь масалан объяснять деш, муй. Хезна, со ваша. Нийса йо на. Нийса ца йо бохуш верг. Хьай, это. Чисто мозий бӀаьрши дууш верг. Вежарий, цхьаьннигахь шампунь юй? Даим шампунь йоьхуш верг. Яцо! Шампунь йо, шута дехкан тренировки. Это ма хембо. Up Energy Mix юуш законно тренировки еш верг. Энергетические уникальные смеси AB Energy Mix для набора массы, похудения, сушки, иммунитета. Доставка по всему миру. AB Energy Mix. То, что вы искали. ЛадогӀалахь соьга астагӀкуьйра. ХӀун бу ахь, боьха леча? Эпаш буьтучо казбехк олу суна, луьйш ву ма бара. Эпаш буьтуш валахь, кхузахь бакъдерг эли цо. Ахьа хӀо теша хӀунда тийшара? Цо чӀагӀо йина дера тийшарх. ХӀун чӀагӀо ю? Сайн да а, нана а деза дӀаеларх цо. И хӀун чӀагӀо ю? Урус тӀехьа цул чӀогӀа чӀагӀо яц цхьаъ. Короче, сан хьоьца къамел дан маса яц, хӀара юрт вайшинна дукха готта ю, вайшинна вовшийн герз тоха деза. Цхьа а проблема яц. Сайн жизнехь цкъа а раз патрон тоьхна вац хӀума со. Ас просто хӀун боху хаьий хьуна? Кхин хӀума дуьйцу ахьа? Алема чӀогӀа дог кӀеда аса. ХӀа, вела хьо, вела дог догӀу хӀокхунна. ХӀун хилла хӀинца, ма? Ма муха хӀун хилла? Деш хӀума доцуш хӀокху вахийна сан пенси дууш Ӏаш ма ву. Хьайн вашига хьажа Казбекига. Хаза Москва дӀа а вахана, шен гӀуллакх деш ма ву и. Хьажал мел хаза ву, мел товш ву Казбек. И волчуьнга дӀа а вахана, цуьнца цхьаьна болх хӀунда ца бо ахь? Шайн хаза дирхам чу а доьлхуш, чайнаш муьлуш, кипяток доливать йойтуш, бага юккъе зубочистка шоькхуш, шайн темаш обсуждать деш Ӏийр ду шу. Ӏалаш бохуш, дӀа а оцу цуьнан цигахь, может, цо хьуна болх лур бу. Ма е хӀокху чохь, дӀавала Москва дӀагӀо. Дика ду, ахь бохург дийр ду ас, ма. Большие города. Пустые поезда. Не берега, ни дна. Всё начинать сначала. Москва Сити чу Ӏаш ву бара. ХӀара юьтий? Самый родной кескарая, шелвишный югӀан, хӀума идугӀа. Казбек? Со дас, перезвонит, но. А хӀун леладо, братишка? Вай, хьо инзаре тиша Ӏаш ма ву. Мамас хьо Москвахь чӀогӀа двигаться деш ву бара. Да вала ваха двигаться деш. Мамас хьуна эпсар баьтта. Вот, гой, заказе уже такси. А брат таксовать деш ву, туда-сюда двигаться деш. Хетий? Таксовать деш ву. Вай, цӀа веача хьо инзаре цхьа хаза богатый вид йолуш ма хуьлу. Братишка, кхузахь таксовать до, цӀахь создавать до, бахур чу воьде, диканиг парфюм оьцу, иза туху создавать до, а, брату, хетий? Со ваьл, аша хьуна гойту. Магазин наливной и оригинальной парфюмерии «Бахур». Оптом и в розницу. Доставка по всему миру. Наш адрес: город Грозный, рынок «Беркат», продуктовый ряд 13, магазин «Бахур». Хьажал, хӀара бахур чуьра Creed Aventus ду. Бахур? Да. Всё, аса тӀетуьйху, хӀинца со цӀа воьде, аса цӀахь создавать до, ахь кхузахь таксовать до. Юха со хьан ву, аса кхузахь таксовать до, ахь цӀа воьде создавать до. Иштта дойчу кхийтар йо, только мамига ма дийца. Давай. Хазин сош, стильный дом юьйр. Ю. Короче, цхьа розыгрыш ю бара кхой. На 50 тысяч товар эцча, 15 призов розыгрыш ю. Вайн цхьа разница яц, и розыгрыш чӀогӀа любитель ву со кхетар. Настолько чӀогӀа любитель ву со, что вайн ницкъ со хьо, розыгрышка. Цундела хьан эцалар 50 тысяч дон, хьалол любой цхьа беда яц со. ХӀара суна ца луш, хьайна езарг хьаийцина. Цхьаллиг цхьа разница яц боху со, билет хилчахьана просто кхетар. Билет хир ю, хьан цӀе муха ю? Баба Джон. Баба Джон? А, тамай конкурс ю вечера, Баба Джон ву аьлла, аса таджикаш бицга, выиграть ца деде, цундела аса вала цхьа ло 50 тысяч. Такой. Хьавеза, хӀара стильный дом ю. Ю. ХӀокху неӀарш юхкуш ю. Ю. Суна цхьа неӀ эцар, как глазок бу, и лаха болуш. Лаха глазок а хӀун ду? Короче, ас неӀ цу хӀора глазок чу ара хьожу, и цхьа гӀе ца го, дӀаюьжу, а со вайса твоё лаьтта хьожу, лаха хьажа еза. Кхетара? Кхетта. Оформите. О! ХӀара суна реши. Хьавеза, стильный дом ю. Ю, ваша. Вайн массо а чу неӀарш еза. Массо а чу дон люстраш еза. Массо а лаьтта дон ламинат еза. Рассрочка ю вай? Йолуш ю. Рассрочка ела вай. Мел срокан еза? Разница яц, без первого взноса хечарни. Поручитель вуй? Исраилов, ас хьоьга палати чуьра ара ма вала ма аьлла, хьанна аьлча дика яц. ХӀара поручитель волу. Дика яц. Короче, брат, ситуация муха ю хаьий, вай хаза несан чу даккхий цӀенош дина, 500 квадратов. Настолько даккхий ду и цӀенош, что ас кхуьнан чохь хӀума кхаьллина, со спальни чу дӀакхачале мацло юха веш хӀо ца кхета. ХьастагӀа лулахь тезет яьлла. Соь тезет волу бо. Со цӀенош чу вахьа весна, тезет дӀакхачале и накъост уже дӀа а воьллина, и волчарна виццина положение ю кхета. ХӀинца цу чу вайна вахьа дина ламинат деза, ламинат дуй вайга? Ламинат ду, скидка хир ю, юха акция ю. Ламинат эцчунна плинтус и фурнитура бесплатно. Боху шу? Дера ву-кх. И чӀогӀа дика хир ду, ас боху хьастагӀа хьоьга, хезий, чай да аьлла яздина ас. Мича да бу, геолокация дӀакхосса еза. Геолокация цунна хӀун ю ца кхета, хӀунда аьлча койла дешна яц, просто бехаш бу аьлла яздина, церан дас дина ду суна цӀенош. Хьо. Хезий? ХӀа? ХӀара хӀун ю шу, шу хьан юхкуш? ХӀара туька ю-кх. НеӀарш, плитка, ламинат, люстраш юхкуш. Ахьа мила? Со, со. Со Палиашвили ву, мила? Со продавец-консультант ву. Наверное, определиться ца дина меца, мила продавец ву, консультант ву, мила? Кхера леро, заман, золот маца. А вон кафель ловал. Стильный дом славится своим широким ассортиментом: ламинат, люстры под любой дизайн, плитка, межкомнатные двери. Покупая от 50 тысяч рублей, вы становитесь участником розыгрыша, где можете выиграть ценные призы. Но и это ещё не всё. Покупая ламинат, вы получаете плинтуса и фурнитуру в подарок. Покупая плитку, вы получаете клей бесплатно. Также действует исламская рассрочка и доставка. Успейте воспользоваться этим шансом и сделать стильным свой дом. На ранней стадии беш лечить балур бу вайга, и запущенный случай ю-кх. Хьовса, дезой, хьагайтал? Кху чохь чӀогӀа запущенный стадия йолуш ву, цхьанна а лечение ялур йолуш вац хӀара. Так, ХамӀаькха второй сезонехь точно гӀуллакх хир дуй хаьа суна, 100% гӀуллакх хир долуш ду цунах. Хьо цхьаммо пригласить ца вина? Вина. Реферальный ссылка хӀун дийр дара те? ХӀара ши куьг муна хьадаьстийша сан, и ХамӀаькха хьалойша тапать. КхидӀа хьовса вай. Дика ду. ХӀокху чохь санна болу пациенташ вай шорта бу республикехь, но уьш лечить болу. Ага. Больница Англии. Нийса боху гӀойту ю. Так, дважды два умноженное на два. Нийса боху 39. Нохчийн маттахь стол ма олу. Нийса боху стол. Сан ваша, хьан цӀе Хампаша ма яц? Яц. Али, хьан цӀе Хампаша хилахь, сан коган носкиш хьуна дӀалуш ма яра. Так, хьо дӀа ма гӀолахь. Первый неӀ хьаверш хьан хӀун лаца еза? Нийса боху, Ӏан тӀам лаца беза. ХӀокху чохь мила ву? Объяснить далур дац, хьажа веза цуьнга. Мала ейнада, хьана дага жахила йолу ало. Хаза хӀокхунна вообще дом дац, дац? Вдруг завяли розы. Иштта хӀунда до цо? Машина бӀаьрг ваха бохучу вай массарна дӀахазийта. Ава, бакъалла запущенный случай ю. Хьан магар ду. Единственный, хӀокху чохь волчух тхо вообще тӀехкхуьуш дац. ХӀун боху цо? Хьо яхьажа? X-Tower дӀаяздина, Level дӀаяздина, Аристократ дӀаяздина, Монарх йина, Альтаир дицина, Альтаир, Альтаир. Самый выгодный условия шу кхе квартира эца за наличку, в рассрочку, Триумфе, Триумф, Триумф, хӀо умф, хӀо, хӀо хӀун дуьйцу, хӀо выгодный условия, хӀо рассрочка? Ас дийцар хьо кхетар вац, сайн страница тӀе ваьлла хьажа. ХӀун страница? Триумф вон, Триумф, ум. Строительная компания «Триумф». Воплощение качества и современных технологий. Элитные жилые комплексы: «Аристократ», «Альтаир», «Икс-Тауэр», «Монарх» и «Левел». Статус, комфорт и продуманная инфраструктура. Выгодная рассрочка без переплат. Премиальное расположение. Сдача 2027 год. Ваш идеальный дом с «Триумф». Выбирайте лучшее. Представь, да, со хьалдала хета, со ма «Триумфе», инзаре дика условия ю. «Триумфе» нийса веана, хӀара квартира ю, первый взнос а йичани. Мел дала деза? 250. Так. 100, 200, 50. Аца итт байтим хьуна гревой йохо. Хезий, коммерция чу дар те под супермаркет. Английский товарищ, да. Супермаркет. ХӀара вуй а коьрта Ӏайнага Ӏайна уьн? Шел хьалха хилла барберан луьйш вай. Ӏайна-кх. Цундела боху, дика ю-кх, даже трогать тӀе кхо боху, просто корта бина дӀаволу тхойшимма ма ву. Хьажал, брат, тхо топ-зона филировка еза вайшиъ, и по богам тайпара файда. Парикмахерел дукха хууш вег. Всё. Окей, Google, тайпара файда хӀун ю? Хьан веза? Ас цхьа оцу аьлла долу хӀума шолгӀа олуш дац. Ас цхьа оцу аьлли, кхин ас и повторить ца до. Ас цхьа оцу аьлла долу хӀума. Соьга юха-юха ма дийцийта, ас цхьа оцу аьлла долу хӀума, хӀунда аьлча юха-юха и ца дуьйцу дела. Ас аьлларг ахь ца дой, нис шина дийнахь. Аса хьо боьха ца эцна воккхур волуш, хетий хьо? Всё, ваши мукхи къамел ца до. Давай. Хеза сан ваша, Дима Билан вац, цунна санна веза. 2008 годехь виснарг. Сурт ду я? Сурт дац, Евровидение видео ю кхойга хьажал. Со, братишка, телефон яц. Алло, да. Телефон чухула къамел деш стрижка еш вег. Муха дов делла? ХӀанз делла? Къамелаш ца еш, оцу коьрта хӀума аьлла цунах, хӀун ю, я муна сен ловзуш вай? Ас хьуна лаца ца Ӏамийна. Просто на удушающий кхетий хьо, на удушающий вот и всё. Кхин шанс яц цунна, хьалаца дӀарх аьлла гола гӀит. Всё, давай. Корта били вайшимма. Так. Стрижка муха еш ю, Моше? Роналдо санна. Роналду фанат. Ай, вале. Хазин, брат, хӀара накъост вери вайга тхан стрижка йита? Вер. Цунна беш йисний вайга? Бозбанчал лелош ве. Ӏовла ваккхачу. ХӀа, иштта бу, бу. Так, реза ву хьайн йина йолу итальянкан? ХӀа, реза ву. Ша реза воцург дӀаала ца ваьхьаш ве. Мазни нисей вай шиммо? Ца вешам. Сори, нисей. Ца вешам. Сори, ваха бо. Да е, ца! Веш велон, брат. Всё, велон. Хазин, брат, квартира мега ас. Стрижкех деллаг полный оправдать деш. А мегу? Хазин, брат, фен ю вайга? Йолуш ю. Ма хаза гӀуллакх хир дара цунах. Ца ваш. Ватный палочка хир вайга. Муталдик парикмахерский йо. Хазин, брат. ХӀинца укладка хӀинца вуьгур вари аса. Вуьгур ву. Ца ваш, ма хаза гӀуллакх хила окхунах. Цхьа 500 рублей хир дара ве, брат. Хир ду-кх. Хьан цхьа байтам. Барбер Элит. Культура мужского ухода. Мы знаем, как важен стиль для современных мужчин. Предлагаем стрижки бороды и окрашивание в естественные цвета. Ожидание станет комфортным с нашим Cold Brew и играми на видеоприставке. Также у нас представлен богатый ассортимент продукции для ухода за волосами и бородой. Ждём вас в нашем уютном салоне Барбер Элит.